Jo, also da wäre mer erëm hei. Gi mer mol eise Problem erëm op de Wee mat der Woll. An per Zoufall hu mer och nach den eise léiwen Admin vum Server hei drop. An et blockéiert lo grad hei eisen Serenity. Stëmmt dat esou? Hä? Du, eisen Server-Admin. Du bass jo fir de Server zoustänneg. Ech sinn awer net de Serenity, eisen Daxel. Ja, Daxel! Whatever. Wat, wat steet am, am, am TS? Mhm, mhm, mhm. Ja. Ja. D'Leit wëssen och schonn, dass et en neie Server gëtt herno. Mee kanns du vläicht erklären ob vläicht grouss Ännerungen oder éischer kleng Ännerunge sinn? Oder wëlls de erklären, looss mol esou froen. Wou Offeren erop sinn, da soen ech der et. Weess et momentan selwer nach net. Ah. Mussen et jo mol alles nach renteréieren. Well ech géif och soen, dat heiten ass déi lescht Opnam op deem Server hei. Dowéinst kuck ech, dass ech ënnen dat alles fäerdeg kréien. Et ass nach eng Klengegkeet ze maachen, loosse mer mol esou soen. An ech hunn nach emol net genuch Woll. Hues du Woll ze vill? Ech ginn dir Kären. Käre géint Woll. Wat häls dovunner? Guer näischt. Nee, Woll hunn ech leider voll. Nee. Ech hu Problemer mat Woll. Ech hunn net genuch Woll fir meng Gummiszellen ze maachen. Nee, net fir mech anzespären. Nach, ech hunn eng brong Woll. Ah nee, dat ass keng Woll. Arcane Wood, pardon. Dat ass keng Woll, ass dat. Ech hat eng Kéier aus Verse wat heescht aus Versehen? Ech wollt mer esou een Teppech maachen, hat ech mer eng Kéier e puer Wollbléck geholl an déi einfach giel gefierft fir esou Zierdeckchen ze maachen a ja, doraus ass ass näischt ginn. Decke ginn et jo hei nach net. Seriö? Ah, kee Wonner, dass dat net geklappt huet. Ja, Teppech gëtt et réischt säit 1,5, nee 1,6, dat heescht déi wäert se réischt do gesinn. Okay. Kee Wonner, dass dat, dat net geklappt huet. Ja. Häss mer och direkt kinnte soen. Kanns och einfach am Internet liesen. Gesinn ech esou aus, als ob ech Saachen am Internet giff liesen? Hm? Ass grouss an al genuch fir sou eppes ze man, ne? Theoretescherweis jo, praktesch, hm? Jo, dofir kann ech der net. Dach, du bass Schold drun. Du bass Schold drun um Honger wou an der Welt ass, dass mer kee Weltfridden hunn, dass World Trade Center zesummegefall ass, dass et déi Krankheete ginn, dass et ginn. Du bass Schold drun. Dir wësst elo allegueren, den Dark Cell ass dru Schold. Ech hat heiënnen bis eemol hat ech Creeperen ronderëm lafen. Um helleschten Dag an et war beliicht. Dat hat ech guer guer net méi sou witzeg fonnt. Hu mer e bëssen hei alles, war e bëssen e puer Saache futti gerappt. Ech hunn nach e bësse Lei iwwereg, ginn ech mol déi eng Cellule fäerdeg maachen. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5. Ech fannen awer gutt, dass d'Fakelen um Buedem, dass déi kanns maachen ouni dass dat Ganzt ufänkt mat brennen. Oder hunn ech do iergendeppes verpasst, dass se net misst brennen? Wéi mengs de, wéi eng Faak wou? Ech hu Fakelen hei a mengem klenge Raimchen hei an et brennt net. Faakele brennen ni. Gutt. Mat enger Fakel kanns kee Feier man. Dat geet net. Hei. So. Well logesch wär et, wann s eng Fakel dohinner setz, dass et ufänkt mat brennen. Jo bestëmmt, mee Minecraft ass net ëmmer logesch. Dat stëmmt. D'Physik vum Bauen ass bei Minecraft och jo schon ausgeschalt. Ech hätt lo gär nach hei Zelle weidergebaut, mee et wär cool wann e wierklech d'Gebaier kéint alleguer mat eriwwer huelen, mee ech mengen net dass dat kéint klappen, oder? Dat beäntwerten ech der och, wa mer esouwäit sinn. Bis dohinner iergendeen de Plugin fäerdeg programméiert huet, datt mer kënne benotzen, da geet et anescht net. A wann et souwäit ass, gesi mer et jo. Hues eng Iddi wat ech nach hei kéint a mäin Gefängnis bauen? Well mir ginn d'Iddien lues a lues aus. Dat wär eng gutt Saach, dat kéint ee vläicht probéieren. Well perséinlech weess ech et elo groussaarteg net méi. Meng Gummiszellen hunn ech scho gemaach. Nach net ganz fäerdeg. Puff. Ja, ech, ech wollt dat elo spezifesch iwwerhéieren. Ee Puff. Ja, et geet jo schonn duer, dass se sech bécke mussen, fir d'Seef opzerafen. Ech muss schon eng Gaff gemaach mam Bauen. Zwei. Tisch wo den wo verschiedene Leute dann net aus, noch net aus dem Schneider raus sind. Laachen, du däerfs. Elo ey, ernsthaft, wat, wat kinnt een hei nach dra setzen? Bei Puff ënnen an der Stad, wat net? Nee, nee, da misst et uewe sinn. An dofir brauch ech rot Woll, ech hu keng Woll méi. Hm? Dann muss du Eewercher sammelen, déi zesummestellen an du hues jo uewe sou eng rise Farm hei. Jo, wéi gesot, ech hat mol Scheewecher do gehat. Dat war voll mat Scheewecher waren déi gewiescht. Ah ja, mä du hues der jo nach hei sou vill. Jo, mhm. Definitioun vu vill, wann ech gelift. Wéivill Stéck hunn ech? 2, 4, 6, 8, 9 Stéck. Wow. Wéi wëlls de der nach hunn? Dat geet net fir Woll ze kréien. Geet awer net do fir mäi Wollbedarf wou ech brauch. Ma da muss eben ëfters schueren. Du zalkes 2 bis 4 Woll wann s de se schuers. Muss se net direkt ëmbréngen wéi s du dat vläicht ëmmer mëss. Nee, ech huelen extra déi déi Schéier do, déi Knipseschéier. Genau. Jo do. A wéi bréngt wéi bréngt seng Schof ëm? Hä? An der neier Versioun, wann s de ëmbréngs, kriss de genau esou vill Woll, wéi wann s de schuers. Kriss och wéinst nach Fleesch. Ähm, dat kriss de just duerch Mod. Ah, lol. Am normale Minecraft mengen kriss de kee Fleesch vun de Schof. Dat ass och e bësse komesch, Schofsfleesch. Hm.